Dwi'n rheolwr cadwraeth ataliol y Llyfrgell. Prif dyletswydd y swydd ydy gwarchod yr ymrwyol casgliadau sydd yn ein gofal. Nid yn unig bod rhaid sicrhau gofod corfforol diogel i'r casgliadau, ond hefyd mae rhaid gwneud yn siŵr fod yr amgylchedd y storfeydd yn cyrraedd lefelau amgylcheddol safonol. Byddai hyn yn cynorthwyo i mestyn oes y casgliadau ac i'w argaeledd ar gyfer y cenedlaethau i ddod. Mae yna 3 ffactor amgylcheddol yn gallu difrodi ein casgliadau'n gorfforol, sef golau, tymheredd a lleithder. Mae yna fodd i gynllunio neu addasu storfeydd i ardal golau newidiol i ymharu ein casgliadau, ond mae'n fwy anodd i reoli lefelau tymheredd a lleithder. I'n galluogi cyrraedd a reoli lefelau amgylcheddol cywir ar gyfer y casgliadau, mae rhaid bod ganddo ni mynediad i'r darllediad amgylcheddol presennol, wythnosol, misol a thymhorol. Mae yna sawl declin ar y farchnad sydd yn galluogi i wneud hyn, ond yr un wy'n mynd i ddangos i chi heddiw ydy'r teclin bach yma, y Tiny Tag. Mae'r teclin yn casglu a chyfnodi lefelau lleithder o fewn y gofod ac hefyd yn casglu'r mesuriad tymheredd. Fel ydych yn gosod y Tiny Tag ar wal o fewn yr ystafell, mae'n bwysig i'w lleoli mewn lle priodol, sef ddim yn agos i feresogydd, na wrth ymyl a llanfa gwynt system awyru, neu wrth erbyn y golau ffenest uniongyrchol. Mae modd i'r Tiny Tag i gasglu mesuriadau ar wahanol degau o diwrnod, sef yn funudau, wrth yr awr neu'n hyrach. Fel rheol yn gosod y Tiny Tag i gasglu gwybodaeth pob awr o pob dydd o'r flwyddyn. Ar ddiwedd y flwyddyn, yr ydyn yn casglu'r wybodaeth, neu ddadansoddi ac i'w gofnodi mewn fformat gorfforol a hefyd ddigidol. Mae'r wybodaeth yn cael ei ddarlledu mewn fformat chart. Mae hyn yn dangos newidiadau lefelau'r tymheredd a lleithder yn ystod y cyfnod a chyfnodwyd, fel y gwelir fan hyn. Ar ôl i hyn ddigwydd, dwi'n dileu'r wybodaeth flaenorol ac yn ei ail osod ar gyfer casglu wybodaeth a tymheredd a lleithder y flwyddyn sydd i ddod. Does dim yn rhaid aros tan diwedd y flwyddyn i cael mynediad i'r mesuriadau, mae modd cymynediad i'r wybodaeth unrhyw adeg o'r flwyddyn. Mae'r Tiny Tag yn declin bach i'w haint yn gorfforol, ond un sy'n cadw mynydd o wybodaeth defnyddiol. Mae'r Tiny Tag yn declin pwysig a defnyddiol dros ben i ni yma yn y Llyfrgell. Mae'r wybodaeth mae'n dim i gasglu yn ein cynorthwyo i osod lefelau amgylcheddol diogel gorau posib ar gyfer ein ymrwyol casgliadau.